stół. Bóg zawierzył kawałek ziemi przez siebie stworzonej i prosił, abyśmy byli płodni, abyśmy ją zaludniali i abyśmy poprzez swoją pracowitość, pobożność i świętość czynili ten kawałek globu ziemskiego sobie poddany. Po naszemu toku stóp, naszej miłości odpowiedzialnej, Bóg zawierzył to dziedzictwo, któremu na imię Polska. I tu przed tym ołtarzem nie możemy nie wspomnieć tego, bez którego nie byłoby Jana Pawła II na stolicy Piotrowej. Tu przy tym ołtarzu nie możemy nie przypomnieć, a może bardziej nie możemy nie zauważyć obecności, bo przecież nasze życie zmienia się, ale się nie kończy. Nie możemy nie zauważyć wiecznej obecności prymasa tysiąclecia, który bardzo krocząc po tym skrawku globu ziemskiego, któremu na imię Rzeczypospolita Polska, marzył, modlił się i prorokował, ale jednocześnie również ciężko pracował, aby ten skrawek ziemi danej nam przez Boga, to dziedzictwo, któremu na imię Polska, było otwartą bramą niebios dla pokoleń wędrujących przez polską ziemię. Aby ta ziemia, nasza ojczyzna, była otwartą bramą niebios, a nie otwartą bramą piekieł, do którego zmierzają całe pokolenia. Boże, przepraszam Cię, bezmyślnych moich rodaków. Panie Jezu Chryste, tu przy tym czwartym ołtarzu, jako Twoi umiłowani uczniowie, tworzący parafię na Gwiaździstej, na Dolnym Marymoncie, chcemy wziąć, a raczej bierzemy tu przy czwartym ołtarzu odpowiedzialność za nasze toku stóp, za naszą ojczyznę i przyrzekamy ciężko pracować nad tym, aby mój ojczysty dom, nasz ojczysty dom był otwartą bramą niebios. Przyrzekamy ciężko pracować nad tym, aby ten skrawek Twojej winnicy, Panie, nie był rozgrodzony i niczyj, żeby we wnętrzu naszego ojczystego domu nie demoralizowano dzieci, aby w naszym ojczystym domu, będący jednocześnie fragmentem Chrystusowej winnicy, nie bezczeszczono świętości małżeństw i rodzin. Panie Jezu Chryste, pomóż, aby mężczyźni naszej parafii byle na tyle